Lamding WhatsApp group Thoubal na awa ana Taraba Kayada Minungsigi Tengbang Pirakpagi Saru ama oina December marida Tengnopal District ki Manungchanba Saibol Kun manakta yamna naha oiriba khara yauna maitei tarahumdoi bu tamthina kuki kholai paiba kangbuna hatkiba aduda Kangabok AC gi Manungchanba Wangbal Lamboithong dagi masagi chehi kun humdoirom ngairba Mayengbam Roshan Maitena Yaukibada Lamding WhatsApp group ki Thomi Singna minute ani tumina leiduna awaba fongdokre loinana imung asigi awaba khazikta oirabasu kokpa ngamnaba haiduna Lamding lekai mangagi miyamna angamba senfam khaigatnaduna lupa lising kontra athoba Roshan gi loinabi hemolata leimada khusinakre athoba Roshan gi piklibi machanupi lintoingan bi chanu hundoklami Mahakna taibang pal thadokiba numida sida machanupi chahi ani farakpa numitsu oi haiduna hemolatana thamoi sokna paudam lakhe ngasigi tengbang kongchet ase group asige advisory board member Joy Ngangomcha amadi Robindro Narenbam ani naluchingke loinana Lamding WhatsApp group ke president Ozit Sorokhaibam secretary Ibungo Konjengbam Treasurer L. Roman Maitei, Member Chandra Kumar Kumantem, Mani Chandra Kumantem Amadi Manos Kumantem na chingba Sarukyake. President Ozit Sorokhaibam na fongdokibada karigumba thamoy sokpa thodok amada laikidaba singe maphamda awaba fongdokpada candle thanduna awaba fongdokpagi mahutta candle legadaba paisa aduna mayam khomgat naraga awaba tariba imung singda tengbang si apikpa senfam lupa kundagi yangkai fawbugi manungda khaigatnaduna tengbang bani loinana tengbang bada yaudana thamoida nuaitaba fawba khaktanadi awaba kokpa ngamde hainaso fongdoke tengbangi senfam khusin nabada athoba Roshan gi loinabi hemolatana Lamding gi khunja mayam amadi Lamding WhatsApp group ki Thomi Singbo thagatke